Party pen government kachari atum pen chingvai chingsai si, je mondol committee asai hem ta do nangji pu laso matha si mondol committee asai hem, 46 mondol committee asai hem ta mondol committee asai hem do-iklo. Lapen anpar tame nelitum mathathupo, non la mondol committee tanghen longte sector wise doji. La sector wise a committee asai hem tame nelitum ladak kekim ponji aphan nelitum chesik ponbomlo. Athe BJP a party nelitum chinilo, pirthe angkang along kethenei a party lo. Pirthe angbong political party hisap pen rat kachari political party hisap ke aphai ke-ongnei. Aphai ke-ongnei ke pirthe angbong si lake BJP a party helo. Lasi laso party alongsi nelitum ta kacherap pon. Laso party pensi nelitum Karbi Anglong akesung, hemprek pen chenglok, border issue pen chenglok, akaprek akaprek akesung an tame ilitum chepejok unji, ba pachun unji. Ilitum lahai asai angdeng, ajil ringklui pen kachesong, hala ta kachesong abang ke hemprek, hala hemprek tame ilitum ning isipet pen jongsi chesong, lapen ingsamjin pen Mahatma Gandhi kejapon ahemprek kehang ason, Bharat Swadhin kehang ason, je ilitum violence pensi kehangji kali, non violence pen nangji, ingsamjin pen nangji, hele kaman pen kali. Lasi non violence pensi hai nangji pusi Bharat Swadhin kapelong. Thik lason thak si ilitum BJP party ke ingsamjin, lamthu lamdok pen, chingvai chingsai pen pulangte ilitum hemprek ta ilitum chunvekji pusi neli dak pini Socheng Mondol Committee asai hem kangtung along nangtum aphan pachinilo don nanglitum. Sita abang atum, banner atum kethan tap do dopikpik, Sixth Schedule amen pen, halahai Sixth Schedule amen pen penang rar bha, laso a politics abang penang nelitum kapamanghu aphan theklong, mantune ke PGR, VGR issue enpo, mantune ke ladak Sixth Schedule alam aputhak, laso aputhak rat aphan ponpo, meme henono alam, hok hehe alam, rat aphan achatai along atum thanpo. Lahai aputhak chingvai chingsaiji aphan pini dak nelitum workshop isi do, je nelitum West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party pensi lake ka-organize lo, lapen Team Karbi Anglong in pensi ka-organize lo, je nelitum hokpet alam chini nangji. Lasi hokpet alam chini nangji pulangte nelitum haladak non dak auditorium hall along, dak Rengmonghom auditorium hall along ilitum rak dam nang, chingki jom pen ingni pakka ilitum munthidun pakka nangji. Phurti along chini pakka nangji. Dak ke governor isi a-commission bohai un pusi ketok. Nangtum net along le lang ta choklo non ta. Governor isi a-commission bohai un. Jongsi is ABC pu do. Jongsi chokche pulangte governor isi a-inquiry committee bohai un. Pine jongsi keklem kedam, Sixth Schedule Autonomous Council atum chokchedet. Sai ahem keklem vek nangji asai angdeng, tovar tiyar nangvek, adim tiyarjedet. School building, college building tiyarjedet, tiyar nangji adim tiyarjedet pulangte lake, je governor amethang a-power pen, amethang a-power chepharang pen, alangli ladak commission bohai un pusi ketok.